tuma nota ku poko poko nos isla ta birando mas sushi, pero ta danki tambe na nos mesun hendenan iresponsabel bibando ariba e pida baranka aki. Ta tristu pa bisa, pero na Aruba tin hendenan ku no ta tene kuenta ku medio ambiente. Dikon? Pasobra riba un solo dia nos a bishitá diferente lugá a base di yamadanan ku ta drenta. Wak un ehèmpel aki, Banda di vèlt di cricket aki den Vondelland tin kònteinernan pará. Hendenan ta probechá bai patras di kònteiner i benta un kantidat di sushedat ku tin den e área aki. Gewoon bai ku nan sushi, bent'é patras di kònteiner pa ningun hende mira nan i bandoná e sitio. Esaki ta algu hopi mahos i iresponsabel di esnan ku ta kometé e akto aki. Un tiki mas leu, den Dakota, kaminda ku e polítiko Arthur Dowers tin su ofisina, Nan a hasi fulu limpiesa. A yega algun hende gewoon reverse auto anto haya un parti ku ta ta wòrdu drechá habrí sin bentana, nan a gewoon dump tur sushi den e propiedat, den e edifisio. Bani pariba i bani pabou over di e zink, over di e kurá. Ke men e hendenan aki no tin rèspèt ni pa propiedat di hende mas. Den Patiastraat, un kurá ku ta será ku zink tambe, plachi zink, hendenan ta pasa benta sushi over di e kurá di zink. Esaki tampoko ta algu bunita pa mira. E problema di bo sushedat ta bira un problema pa otro hende den áreanan habitá den Patiastraat. Na Luxemburgstraat, ni maske nan pone den e área di Eagle bòrchinan Dushi, no tira sushi, e no a yuda. Tin komo ocho sign, ocho bòrchi poní masha nèchi pa bo respetá e área. Pero asina mes, den oranan di mainta, habitantenan a tuma nota ku atrobe a benta un kantidat di sushi di konstrukshon gewon kanti kaminda. Ora ku bo ta pasa ku outo, bo ta mira kon e hendenan aki iresponsabel a benta tur e kosnan aki. Ban tene Aruba limpi. Tambe, ban di Bochanwin, Weststraat, Rudolf Arendstraat, mesun problema. Un kas ku a wòrdu bandoná, antes tabata ofisina di abogado, banda di Krusada, Weststraat, Rudolf Arendstraat, ban di Bochanwin, tegenover di Bochanwin, bo mira kon poko poko Adictonan probablemente of hendenan cu ta huma cos na e banda ta gewoon acumula un cantidad di sushi rond di e edificio, rond di e cas bandona aki. Tambe ya caba City Inspector a pasa wak e situacion y probablemente e siman ki nan lo cuminsa cu limpieza cu un di e ploegnan of mas cu un di e ploegnan cu nan tin. Esaki sigur spera, sperando cu e keda limpi tambe despues cu nan haci full e tur e lugarnan aki limpi. So nan ban tene Aruba limpi, bentament di sushi no ta nada bon y pesey mes abo ta coy sushi benta unda cu ta causa problema p'esnan cu ta biba den e area.